Ngeronda dewekan lagi. RT tuh. Weh, teh. Kenapa? Gua buru-buru ini. Ada kopinya dong ini. Rokoknya ora. Kan buat nemenin ronda. Nih duitnya nih. Buat beli rokok. Gua buru-buru, bini gua udah ngangkang gue noh. Apa-apaan ini? 1.000 doang. Ora. Gua adanya segitu doang. Gua buru-buru. Bini gua nungguin, udah ngangkang gue. Sialan banget si RT. Sedikit 1.000 doang. Wah, harus berguna. Lah, elah. Dewe kan baik lo. Bubu mah. Halo Bun. Oh iya, ini Jumat ya. Oke Bun, ayo pulang dulu Bun. Baik bro. Weh anak ulang, kemana lu? Gue dewe keneng ini. Sialan bener, gue tinggal dewekan doang. RT balik, temen lewat doang. Permampus selalu kan. Wah, kang meling no. Kerjain ini corona dewekan. Et, punya apaan itu? Kumis gue merinding ini. A few moments later. Tuh kan, main kenceng suaranya. Ini jadi dah. 2 hours later. Dah, harus lagi deh ini dah. Medi. Walaupun udah dikit dah. Asap lagi. Medi. Mampus lo kerjain. Awas gue lo kalau ngalamin bocah, gue injak pantang leher lo. Kenapa lu? Medi gue noh, samping pos. Ayo. Kenapa? Udah cepetan. Pelan. Lu emang tadi ngeliat Medi di mana? Samping pos. Bikin kerjaan lu, gue lagi nanggung juga, malam Jumatan. Lah mana tadi lu ngeliat Medinya? Samping pos. Ayo. Ujuk ketahuan gua bocah nih. Alah, siapa dah? Wah, ini. Ampun dah. Gua lagi-lagi ngerjain bocah dah.